Hello, hello. Halleluiah. Kei hih lai-ah nang uh pawlpi sungah nang uh tawh kimu ing le, Topa hoihna soisia dingin kilam het lo napi hi mah se taleng, nang uh tawh kimusia dingin Topa hoihnate, Topa ka tuak sunte pulak sengin Topa in hih lai-in puak ahih manin ah Topa min phat masa ing. In kong et ciangin ah nang uh le nang uh hih lai-ah pawlpi tawm na kisa kha ung hi maw? Mimal tawm na kisa kha ung hi. Mualbem khua pawlpi a kiphot cilin tun nang kum ahi zah hiam se hong keu, kum tampi tak mihing member pali hong tawh omin, tu-in Pasian huhna tawh Mualbem bangah pawlpi lianpi suakta hi. Amen. Halleluiah. In na hamphatna uh tawm hong soi tong. Hih lai-ah Sia Khup i cih pen Pasian it mahmah ahih lam pen tawm tilik soi nuam ing. A masa in na seihsa uh tampi om a, a nungzui mah na hih mah bangun, Sia Khup pen India panin ah a lamdangpi takin ah a Pasian itna pen tu mah in zong in ci-in ah sabuai tungah minute 5 hong ka khun toh ciangin, ka khun khop uh ciangin, Sia Khup, nang uh siate in sasau nilh sia ci-in ah kam tampi mun tampi a tawntungin zang hi uh ci. A lamdang hi tei maw tawh, Pasian hehpihna ngah tei maw tawh. India pan zong pawl tawm bek mah tawh pawlpi mah phuan ngaungau in, hih lai pan zong tawm taleng tam taleng ci loin, hih lai-ah a mi siangthote a kaikhawm ing in ah Sia Khup tawh na kituak vua. Sia Khup in hih bang hong makaih pen mi hampha taktak hong sa ing. A uisan a, sum deih pai deih a, a uisan a nasem hi loin, Pasian itna tawh nasem nuam taktak hi a ka muh khat ahih manin ah nang uh teng hampha hong sa hing. Pasian in ah a tawm ci loin, a tam ci loin, manlang lei ci om loin, nauhciah lei ci om loin, Pasian in ah nang uh teng pen a nungzui dingin ah mi siangtho hong koih a, Pasian in thupha hong pia kingte ahi uh ci ci-in ah mu hing. Ka lungdam mahmah hi. Kong tun ciangin ah worship i kipat ciangin zong ka lung a dam ngaungau pen puaksia hi leh worship team teng zong US ah pua nuam lai liang hing. Tha ngah lei, halleluiah. Nopsa lei, nopsa lei maw. In aw la ngei, mel la hoih. A hiam cih leh Pasian thu hong i soi nop leh im tualtual a, khuahek kawkaw manga hi lo a, ka la worship makainu bang dan ciang mu nuam lai ing. Tha ngah lei, halleluiah. Ei, Topa in thupha hong pia ta hen. Lungkim lei hi mah hing kei. In, a hang hiam cih leh worship makai ci-in ah mun khat ah a mun soi sese uh tong in ah, keu US pan nai 10 val paina, nai 12 hong paina, kum masa in huihpi nguahpi nungin khuahun sia ing ci napi in keu palu khawng kiciam in ah huk kepi in ka va pai vua. Mun khat ah ka va pai uh leh worship makai hi in ah amau ka zazak ciangin ah, a worship hong a nei ngei pha lo khat ahi tangam. Worship nei a kinei poh nui kawma la sa in, ci kawma la sa in. In lam worship hong zong lamdang sai tawn. Hih lai pan vel Pasian mizat taktakte na hih na vek un ah na hih man un ah ka lungdam lei in hong pakta lei ing. Hih sungah ka soi nop in ah, kei mi zak sia ing leh mi zak nop ing in kam soi seite hi loin, ABC poh, ka i kha khoi poh tuman hilh sin vawng ci leu cin, tu sen om lai leu cin, tu bel kinap zawngin kam soi hong bel Pasian thu hong a kiva leih khol lo pawl in cia sathau nilh siate ka cih mah bangin a nilhte mah ci lo, ei kam tam sosong, dangnal sosong ten Pasian thu hong a kisoi sei loin, ka tuak le ka sin tawm ken, tawm hong pulak nuam ing. Lai Siangtho pulak ing ti tektek leng zong Pasian hehpihna tawh lai en leite hong lai lung a ci mah bangin, i siate pen Lai Siangtho lung vive ahih manin ken Lai Siangtho hong man zuahzuah in hong kap ziahziah khol lo ing hing. Ahi zongin pawl tuam ahi lo kei masin, leitungah i nuntak sungin ah ei si le sa tawh kisuah i hih mah bangin, pumpi tungah ahi zongin, nu le pa nakna ahi zongin, pi le pu nakna ahi zongin, leitung thudan tawm hong soi nuam ing. A hiam cih leh tu laitakin nauteng bang khangno vive hi uh cin, na nu na pa uh damtek lai khang hi. Nu le pa nakdan ka lungkim pen tu laitak bangin zong ci leng, nuam ka sak ngaungau thu pen nu nei lai pa nei laite le hilh ing ta nei laite in ah, nu le pa phung na kiho uh ciang na un ai ci na don uh hiam? Hello, hello na ci uh hiam? Ahi lo leh pa, hello pa, hello nu na ci uh hiam? Tu pen, hiah ka tapa Pau Kang om in ah, hong hopih ciangin ah, hei pa, nuam ngaungau hi, tu na sung sang ta un. Amah om tate ka maitang phan nai lo, keimah le tih kha le tuih khang khat ka sin. Tu in ah, hello nu, hello pa, cih pen sum sa ngaungau ing cih pen hong awng suah mimiau sung i ngei maw? Tu zawh ciangin ah, nute kam na sawl uh ciang ahi zong, pate kam na sawl uh ciang ahi zongin, hi na hi o i cih sang, pa tu na hi ve, nu tu na hi ve, kei na pai tong ei pa, kei na pai tong ei nu, i cih pen kei tun Pasian hehpihna tawh kum 70 val khatin ka suak sungah nuamsa ngaungau, nuamsa ngaungau ing cih pen keimah i thuak, Pasian in ah a zang thei le a ne thei tek ingin tua thu pen hong teptehsak hen ci-in ah hong soi nuam ing ei. Tu zawh ciangin, nunak panak sungah nute pen i nak ciang, pate pen i nak ciangin a nop lalaina ah, tu laitakin thupi na sa tang a muh, mun khat tuipi nga la khat tek a om in ah, ka tapa mah tong soite zel tong ta kua nei dingin ah Pasian piaksa. Ka tate a soisia zong hi hong, a soipha zong hi hong, kua zong pha tong. Tuipi nga la na tate uh a omna tek vuah na nute uh, na tate uh na lah uh ciangin, na kiho uh ciangin na uh bek kiho loin, mel kimu in kiho in, na tu na tate uh lakin ki-enkhawm le uh cin, nuam lamdang hi cih pen phawk ing. Tua tungin hih lai-ah Paukangte innkuan in ta nga nei in ah, ka tun ciang kuamah in hong seng vet loin, pu aw ci-in hong muakin, pi aw ci-in hong muak cih pen nidang ciangin na uh zong sin ing na uh manun ah, tu zong na ki-en ngaungau tek le uh cin ut ing. Ka ta dangte tu bang kin lei loin tun kei zong ka tun ciangin tua tungah nop ka sakna pen Pasian cidam tungsa le Tulsa ka tun ciang nitak khat an vak liangin ka tate hih bang ngamtatnate, nang uh worshipte a vekpi in ah ken tentan a pia nuam hing cih tu. Tu-ah ciangin ah inn cia ka soi masak, ka pan masak, pumpi ci le sa ing in ah na khat papuh pen tuate zong i zuih zawh lohte i zuih zawngin khensat leng khentatna hoih hi. Na khentat tek un. Suaite nan khaini mumuam khat bang hing, hih lai om lo hi uh te na uh. Zu ne ne om lo hi uh te. Ahi zongin tute i hih zawh nang pen khentatna kisam. Na tate uh na nupa na lah nang uh pen, e, tua hoih ta cin, hih peuhmah ka hih a mateng khentat tong hi, na ci keikai le lun na khentat le uh cin. Suaite nan zu duh mahmah khat hi leh kei ka no tungin zu ne in ah, ka ci lingliang a zu ne hi in. Lungdam bawl khit ciang, kumsak ciang khawl tong hi. Ci zel, kumsak leh zel, kum 10 bang kumsak leh zel. Tu pen a hang hiam cin ka tuat ciangin khentat ding thupi hi. Khentat taktak dong kipoh lehang na piang hi. Ka cihnopna kei bang kum 60 bang ka phak dong zu ne hi in ka khut lingliangin. Zu kham in om in ka zi in a kham ka kawm ma in zu neng vaksuah in ka vaksuah ciangin zu kham zo ve ci aw. Ken zu ne na zong ci pah hi ing maw. In tu pen i khentat nangin ah kei bang ci leng Kawlpi papai to Lamka dong zu ne to ne to. Lamka pan zu zuakna sei lo ne pin ka et sisim le mun khat a fawng kai ve. Zu nek cianga, zu nek cianga i nek sim pian mah hun zong om in ah ka inn tunna uh inn nuai ka et suk leh zialzial ngen uh ahi ve. Muhkhul sualsual a. Ei, a lai peuhmah zu sai hi tawi cih pen ken tepteh sei pai. Tu hi in ah, tu ciang dong hi in ah, Delhi ka tun tak ciangin, tulai zu ne sei ta, tulai ah ni nih. A zingte leng, Imphal pan leng. Delhi ka tun ciangin ah, Lai Siangtho sungah a khan zong soi seseu tongin i siate hong in, seisa i e pong te tawi in maw. In, Topa in kei zong siangtho ka hih manin na siangtho un cih thuhilhna za ngei ka hi ve. Kha Siangtho in na tung uh nang sem lo hi cih pen sei ka hi ve, za ka hi ve. Tu pen kiphawng in tu tawh kei zu ne nawn lo tong hi. Naute zu zangsak nawn lo tong hi ci-in khentatin tu tawh thu ngenin Topa in ah nang thunget hang hi ve, keimah kong khentatsak sa hi a cih bel ahi zongin kei tute thu ngenin ka zu ne nawn loin thu ngenin ka om tak ciangin India ah kum sum om loin kum nih ka phak zawh deuh, kum nih ka phak ma deuhin ngamtelin kum sum ka phak ma-in Pasian in US hong puak hi. Halleluiah. Hih pen ka zu nek ka khentat hang hi ka ci hi. Ka khelhna om le Topa in hong maisak ta hen. In tu hi in ah na pen i nunak panak siamna ngei zongin, i ngamtat luhek siamna ngei zongin, Pasian in ngaihsut theihna thupha hong pia ahih manin, khentat ing a, i khentat zawh, i khentat kawm a thu ngen leng Pasian in thupha hong pia hi ci-in ah ken ka muhna tawm hong hawmsawn nuam ing. In a seisa hi ci loin a tel nai loten, a zui nai loten tua ka cihte a zui zo tek in Topa in thupha hong pia ta hen. Zozom leng i siapa zong amah uh i san khat hi in mata tua dah ci phot tawng in ah mailam ah a hun i ngah le dam in ah zom lai tawng ei. Topa in na vek un ah thupha hong pia ta hen.